Bann zabitan Port Glaud in dir ki zot pa oule ki semen ki pe ganny agrandi Port Launay depi kot Lagrot i sanz direksyon pour al kot en housing estate e ki i ganny fer byen san afekte lanvironnman e akse avek lans. Sa bann santiman ti ganny fer resorti pandan en rankont piblik ki ti fer kot lekol primer Port Glaud yer apremidi. An se moman, i annan en proze pour agrandi en bout semen depi Port Launay ziska Cap Ternay pour permet de transpor pase an sekirite, lefet ki sa semen i an se moman etrwat. Sa en proze ki pe kout 1.8 milyon roupi e sa semen ki pe agrandi pe konmans pros kot bus stop e ale ziska kot Lagrot. Me i annan en madanm ki annan en propriyete ki borde avek sa semen ki'n met lobzeksyon anver sa proze, an dizan ki pou andomaz lanvironnman e i osi en lobstak anver en proze touristik ki anvi fer lo son later. Sa madanm lorizin Ris e ki'n natiralize, Lana Prokopieva, pe plito sizere ki sa semen i sanz direksyon e pas pli deryer kot en housing estate i ete. Me sa i en sizesyon ki bann zabitan Port Glaud pa dakor avek. Zot ti eksprim sa santiman dan en rankont piblik ki'n ganny fer pour met zot azour lo ki pe arive. Madanm Prokopieva ti ganny envite kot sa rankont, me pa ti vini. Bann zofisye ladministrasyon distrik, Departman Lanvironnman, Minister Labita, Lenfrastriktir e Transpor, Lazans Transpor lo Later e manm Lasanble Nasyonal pour Port Glaud, Msye Egbert Aglae, ti la pour reponn konsern ki bann zabitan ti annan. Sa semen anmenn tou dimoun. Mon en semen ki li pe antisipe pour nou al divert semen. Sa madanm pour ki nou semen parey nou ete. Gouvernman i ganny drwa si i anvi koup pye dibwa pour li fer semen, i bezwen. Nou pa kapab pran nou pep, bodi isi, bodi laba. Sa semen nou pou fer, madanm Lana pou fer okenn semen divert. Zis parey Minis ti anonse dan son deklarasyon dan Lasanble, sa semen pou kontinyen parey in inisye. Napa okenn plan pour gouvernman divert sa semen a nenport ki moman. Touzour konsernan sa proze, Madanm Prokopieva in osi fer plizyer zabitan siny en petisyon ki'n met lo internet pour anpes lotorite koup bann pye dibwa ler zot pe agrandi sa semen. Me dapre lotorite, i ti annan lezot motif par deryer sa. Ti napa mansyon ki sa petisyon pou ganny servi pour en road diversion. So, kestyon osi ki mon ti demande Lasanble, se ki gouvernman, i annan en pending investigation lo sa zafer petisyon la, en. Demande ki gouvernman, atraver nou Attorney Zeneral, i ganny advice, akoz i annan en misleading ki ganny fer la. Sa dimoun in mal servi sinyatir son kanmarad pour fer en lot enterpretasyon avek. Dan sa rankont, bann zabitan ti osi demande ki lefe sa proze lagrandisman semen pou annan lo lanvironnman. Msye Michel Nade-Samson, en zofisye sorti Lazans Transpor lo Later, i dir sa proze pa pe antre lo okenn propriyete prive, eksepte lo later Leta, e dir ki tou prekosyon pe ganny pran pour protez lanvironnman otan ki posib. Annefe, dan proze li menm li, nou annan miray pour nou fer, nou annan bann edge wall pour nou fer, e lo kote lanmer, parey zot ti okouran ki ti annan sa diskisyon kot lakantite pye dibwa ki pou koupe. Annefe, sa bann pye dibwa ti tonm dan nou lalinyman semen, dan nou premye plan ki nou ti fer. Me ansanm avek lotorite, ler nou'n met nou plan planning, nou'n revwar sa ansanm, nou'n al lo site avek lanvironnman, nou'n kapab sey redwir maksimonm bann pye dibwa ki nou ti'n propoze pour nou tire, ki ti 16, e nou'n redwir li pour trwa. E sa trwa in vreman kritik kot nou pa kapab avoid li tonm vreman dan nou lalinyman semen. E sa i de pye takamaka avek, annefe, en pye bodanmyen ki nou pa pe tir li, be selman nou pe zis lop li. Apre osi nou annan en road siding ki nou pe fer, an vi ki lo sa bout lans anba i dimoun i servi pour zot aktivite rekreasyonnel. Nou, nou'n deside pour nou met en road siding kot dimoun i kapab park e anplis met zot pti komisyon desann anba e nou pe fer peron osi pour zot akse sa lans. Sa proze agrandisman semen, enn fwa konplete, i pou permet annan plis sirkilasyon dan sa rezyon, parey ler proze sant reabilitasyon Cap Ternay pou konmanse, e osi serten devlopman ki Lotorite Park Nasyonal pe al fer. Batiman Lenstiti Kreol in avarye e i pou ganny repare byento. Apre sa, i pou nepli ganny servi konman lofis, i pou zis ganny servi pour fer bann aktivite ki annan pour fer avek lalang Kreol. Pou annan en lot batiman ki pou ganny konstri akote pour ladministrasyon. Batiman ki pe abrit Lenstiti Kreol ti konstri an 1923. I ti en lakaz dan stil kolonyal, konstri par Msye France Jumeau. I ti konmans ganny servi konman Lenstiti Kreol an 1987, la kot bann aktivite ki annan pour fer avek lalang ek literatir Kreol i deroule, e i osi annan en sant resers. Bal Bopes i en aktivite popiler ki ferm Festival Kreol e i ganny fer laba toulezan. Ozordi, leta sa batiman in anvarye, i annan serten morso sa batiman ki'n dezwenn, parey kot pilye, e sa i fer ki lavarang lo letaz pa stab. I annan problenm mwazi dan bann lofis e serten mezir prekosyon in ganny pran pour asir sekirite, tel ki bar bann bout ki kapab koz danze pour zot sekirite. Bann travayer Lenstiti Kreol in ganny tire dan sa batiman e pour lemoman zot pe ofer zot servis lo Zone 18 Providence, anfas avek City House. Tou le 12 travayer in bouz laba. Semenn pase, Konsey Minis ti aprouv plan pour ki travay renovasyon i a kapab ganny fer lo batiman Lenstiti Kreol. Sekreter prensipal pour kiltir, Madanm Cécile Kalipi, i dir ki zot pa pou fer okenn sanzman larsitektir avek sa batiman, me zis repar li e gard li parey i ete, akoz i en moniman nasyonal. E sa i enkli osi tir enn bann partisyon ki nou menm nou'n fer dan batiman pour abrit bann lofis. E once renovasyon i ganny fer, sa batiman pa pou ganny servi konman lofis. I pou plito la konman nou dir an Angle centerpiece, kot nou kapab organiz lezot aktivite kiltirel ladan. Apar ki nou pa pe mazinen pour annan Bal Bopes ladan ankor, me selman bann lezot aktivite ki anmenn touris, e zot aprann nou listwar, nou leritaz. E nou pe propoze, sa papye osi ti propoze ki en blok administratif i ganny konstri pour bann staff Lenstiti Kreol, par deryer Lenstiti Kreol li menm, pour ki i match avek en pe sa building devan. Apre ki Departman Lenfrastriktir in fini fer tou evalyasyon, sa proze pou ganny met lo tender boner lannen prosenn. Travay renovasyon i ekspekte kout 1.7 milyon roupi e konstriksyon nouvo batiman administratif i ekspekte kout 6.5 milyon roupi. Nou pou annan bann lofis, of course. Apre nou'n osi demann pour annan en multipurpose hall, kot la Lenstiti Kreol i kapab kontinyen ofer son bann servis parey legzibisyon e bann latelye ki zot abitye ofer. Apre nou ava annan larestan bann lespas ki ou bezwen, parey washroom, reception area, et cetera. Lefet ki Lenstiti Kreol pa'n ganny eparnye avek problenm mwazi, Sekreter Prensipal pour Kiltir i dir ki zot in demann bann travayer ki zot lasante in ganny afekte pour vin devan. Me pour lemoman, zot napa en sif kantite ki'n ganny problenm lasante. Nou annan en pe staff ki'n konfirmen ki zot in ganny en pe bann kondisyon lasante, e se pour sa rezon ki nou ti fer sa desizyon pour retir zot dan batiman o pli vit posib. E la nou ava regarde enn bann staff ki kekfwa i annan demann, et cetera, pour tretman. Zot ava apros zot CEO pour regard the way forward pour sa. Pour tretman zot bann lenformasyon ek dokiman ki zot annan, sa i annan en dimoun ki ofer sa servis, e alor si in al regard en pe bann liv ek bann dokiman ki annan, e i pe propoz nou bann solisyon pour li netwaye. Akoz i annan en bon pe nou bann dokiman nou pa pou kapab rezete, me selman son next step ler nou fini netwaye, se pour fer li al lo en versyon digital. Se nek an 2020 ki bann travayer Lenstiti Kreol pou kapab retourn Au Cap dan zot nouvo batiman administratif, apre ki tou travay in konplete dan sa landrwa. Tandis ki Moniman Nasyonal Lenstiti Kreol li menm, i pou kontinyen akeyir bann aktivite ki promouvwar lalang Kreol e kot dimoun lokal osi byen ki touris i a kapab vizite. E Konsey Minis in donn son laprouvasyon pour permet Departman Kiltir organiz en latelye an partenarya avek Lorganizasyon Nasyon Ini pour Ledikasyon, Lasyans e Kiltir, UNESCO, lo trafik ilegal bann lobze kiltirel. Sa latelye i annan pour bi edik bann partner lokal, osi byen ki etranze, lo lenportans pour fer sir ki sa bann lobze pa ganny vann aletranze. Sa latelye pou fer pandan 4 zour, depi le 24 ziska le 27 Zilyet lannen prosenn. Departman Kiltir pe ekspekte anmenn tou bann partner konsernen ansanm. Sa i enkli ladwann, responsab bann mize, lapolis, parmi lezot, e osi partner etranze parey reprezantan Interpol. Sekreter Prensipal pour Kiltir, Cécile Kaliby, i dir ki letan zot ti pe etabli Mize Listwar, zot in remarke ki bann lobze kiltir i limite, e se pour sa rezon ki zot bezwen ogmant sirveyans. Sa workshop ki nou pe propoze, se pour ranforsi bann kapasite nasyonal ki nou annan pour konbat trafik ilegal bann lobze kiltirel. E pour sa rezon ki nou le fer sa workshop, akoz nou pou napa vreman en lalis bann lobze ki'n kapab kit pei isi, Sesel, ki annan valer istorik e kiltirel pour Sesel. E alors nou anvi aprann avek lezot pei ki'n met sa bann sistenm an plas pour nou kapab etabli enn pour Sesel. Nou pe travay pour Departman Kiltir pour devlop en lalwa, en National Heritage Bill, ki pou kapab kouver osi sa trafik ilegal. E once sa lalwa i ganny devlope, la nou ava kapab asire ki nou met bann sarz ki pou vreman fer dimoun mazin de fwa avan ler zot mazinen pour fer sa. Prezidan Sri Lanka, Maithripala Sirisena, i ariv Sesel demen pour en vizit ofisyel 2 zour. I pou akonpannyen par en delegasyon o nivo e rankont Prezidan Sirisena avek Prezidan Danny Faure e bann zofisye gouvernman pou konsantre lo plizyer domenn. Sa i enkli lasante, ledikasyon, tourizm, lanvironnman, lapes, sekirite maritim e Komisyon Losean Endyen. Ki nou kapab fer avek salte apard zet dan bin? Bann etidyan lekol Anse Boileau Segonder, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Endyen Sesel, in organiz en legzibisyon pour montre bann diferan lar ki zot in fer an servan salte. Sa legzibisyon pe fer kot Mize Listwar Natirel. Pandan kanpanny netwayaz lemonn ki'n fer an Septanm, en pti pe plis ki 600 tonn salte ti ganny anmase lo Mahé. Sa i byensir en gran kantite ta salte ki pou petet pran en bon pe letan pour detri. Me apard zet salte, kwa ankor ki nou kapab fer pour redwir kantite salte ki al lo landfill Providence? Bann etidyan lekol segonder Anse Boileau, an kolaborasyon avek Lasosyasyon Endyen Sesel, pe organiz en legzibisyon pour montre bann diferan lar ki zot in fer an servan salte. An tou, en trantenn etidyan in travay ansanm pour fer santenn travay lar avek sipor en artis, Uma Pathi, sorti Lenn. Sa legzibisyon in ofisyelman ouver Vandredi. Sete Sekreter Prensipal responsab pour Ledikasyon, Dokter Odile de Comarmond, ki ti ofisyelman ouver sa legzibisyon kot Mize Listwar Natirel. Globally, waste, as you know, is having a negative impact on the environment. Seychelles is no exception, as the amount of waste being produced daily is quite alarming. The ministry is highly appreciative to the support of the Seychelles Indian Association for making it possible for Mr. Umapati, an expert in his field, to travel all the way from India to work with the Anse Boileau Secondary School on this project. I annan en pti pe plis ki 100 travay lar dan sa legzibisyon. Sa bann etidyan in konplet sa bann travay pandan 5 semenn. Sirman, bann travay pe montre ki mannyer travay resiklaz i kapab paret telman zoli. Legzibisyon pou reste ouver ziska le 14 Oktob. Miss Créole des Îles i retourn ankor sa lannen. Sa konkour labote ki promouvwar kiltir kreol pou fer pandan selebrasyon Festival Kreol sa mwan. I annan 10 kontestan ki pe pran par e deza zot pe prepare pour gran final ki pou le 20 Oktob. Sa konkour labote i ekspekte donn bann partisipan loportinite pour promouvwar ladans, manze, folklor ek kiltir kreol. In fer plizyer fwa pandan sa dernyen 24 an, kot dernyen ti an 2016. Dapre organizater, Telly's Modeling Agency, sa de trwa dernyen lannen in napa partisipasyon bann kontestan lezot pei kreolofonn pour fer Miss Créole des Îles vin enternasyonal. Sa lannen osi pou annan partisipasyon zis bann kontestan Seselwa. Menm sa, portparol Telly's Modeling Agency, Terry Carola, i dir ki lannen prosenn sa i kapab sanze. Nou ti fer en lanons lannen pase, 2017, akoz nou pa ti pe fer Miss Créole des Îles, se ki nou ti pe travay lo Miss Créole des Îles enternasyonal, ki nou ti anvi fer sa lannen. So, nou'n pran lannen pase an antye pour nou met keksoz ansanm. Me levennman ki'n arive lannen pase, bokou sanzman ki'n arive lannen pase in afekte sa bann kozri bilateral ki nou ti pe fer avek bann diferan partner. So, ler nou ti annan Minis Touris ki ti pe spearhead en bon pe sa bann lorganizasyon pour nou. E malerezman, parey zot konnen, the turn of events, mannyer keksoz in pase, nou pa'n reisi kapab met tou sa bann keksoz ansanm. Me par kont, i annan serten pei ki nou'n arive donn zot franchise, e zot in konmans organiz zot Miss Kreol lo zot nivo, ki lannen prosenn, mon plis ki sir ki sa bann fiy sorti dan bann lezot pei kreolofonn, zot pou vin Sesel pour vin partisipe. Dapre organizater, i annan en konponan diferan sa lannen. Bann kontestan pou napa proze parey in leka dan lepase. Nou'n fer de Miss Kreol oparavan, e pour rezon letid, sa de Miss Kreol zot pa'n ganny sans enplimant zot proze. Me selman sa fwa si nou pa'n met en lot proze, akoz i pou vin trwa proze ki nou pa'n ganny sans fer. Nou pe met lespri ansanm pour sa bann past Miss zwenn avek Miss ki pou ganny elekte sa lannen, pour zot travay lo sa proze. E enn proze se ki nou ti anvi ankouraz devlopman e fer retourn nou lanmizik tradisyonnel dan bann distrik. I en proze ki ti pou ganny fer lo en nivo pilot. E zisteman, Miss Kreol ti pou esey met sa proze ansanm pour ankouraz bann zenn pour fer pratik zot bann ladans tradisyonnel dan bann distrik. So, i annan en distrik an partikilye ki nou pou konmanse avek, apre nou a gete ki mannyer pou ale. Depi le 1 Septanm, bann partisipan pe prepare. Zot pe pran bann kour catwalk, kominikasyon, prezantasyon, kour etiket, parmi lezot. Tou pour gran final ki pou le 20 Oktob. Sesel in fer sorti ki koneksyon atraver larout maritim i tre enportan pour devlopman lekonomi ble. Sekreter Deta pour Zafer Etranzer, Anbasader Barry Faure, ti fer resorti sa kot rankont ministeryel pour 7yenm Konferans Enternasyonal Tokyo lo devlopman Lafrik oubyen TICAD. Dan son lentervansyon, Anbasader Faure ti reafirm langazman Sesel pour pas atraver bann mekanizm TICAD pour ranforsi devlopman sosyo-ekonomik pei e amelyor lesanz ant bann pep, e osi travay avek lezot partner, tel ki Zapon, lo size ki relye avek bann pti leta zil an devlopman, sanzman klima, lekonomi ble, koneksyon maritim, teknolozi kominikasyon, lenformasyon e ranforsi kapasite bann sitwayen. Mersi pour swiv sa bilten la.